na. Khorkoi chang na. Na siang sung mi ngai chang to ham lang phat lang dam kum so. Na siang sung mi ngai chang to ham lang phat lang. Kipa umin tuni lha, chulai muna, khanglui lom, gol ho, chulai muna kikhop nauva kipa um tah in, USB, ama hi le Moreh a pat a hung ahin, chutah le, tu le tua hi Churachandpur a khosa ahin, ama hi nampi a dinga, mi manlu tah, mi kihong phal tah, ngailut nei tah, tah le sopi sanggam genthei a sa khoto mi tah ahin, tuni lha in jong, chulai muna eiho, pu chon pa chon ibolna uva ama jong khohsah tah a chulai muna ihi vil jeh uvin ama chunga kipa thu isei uvin. Tichun ama limnan, li, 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 li. Li, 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 li. Kipa umin, hichu, short form a, chomlam thei pen a introduce kabol na hin tin, chutah le, kasei nom khat chu hile, jamtah, Pu USB ahung jeh in, chunga vel in kipa thu iphon a ban uva, hepi le hepu te ho hi, nei het kha jong um mai thei, nei het kha lou jong um mai thei ahin na. Hijongle, tu khang a dinga hi amanlu pen amaho ahi tauvin. Mi khat kiti chu ichon a, abei teng le chun ihi ni jong bei tina ahin. Hijeh chun tulai khangdong tampi te ho hin, pu chon pa chon khohsah behseh lou ahin. Hijongle, Pathen lungset in tuchan gei in amahon eidanpi le lai uvin. Kei hin hepu le hepi te ho hi, class 9 kasim a pat a kana jui pai na hitan, pu chon pa chon. Ahithei chan a kana jil a, kana sutdoh a, pan kana la ahin amaho hi, gollhang hi vanga, chesuh cheto a kakai le le uva kithopi te chan a kana kithopi ahin. Ahinla, vangset um tah in, genthei chaga, lou chaga kihi jeh in, adei bang jong kabol doh jou pi ahin, chutah le, neh le chah pha jong kanehsah jou ahin, ahivangin, ipu chon ipa chon kangailu in, hepu le hepi te ho kangailu in, vangset um tah khat chu hile, tumasang ningkum a chun Gosam Muthim, Pu Ngamlhun, M Sunggel a cheng Pu Ngamlhun chu ina mulim san tauvin. Abana, Pu Jamjamang Vaiphei, ama hin, tukum bul lang chun ana thi kit in. Abana, Pu Satthang Lupheng, ama jong chu tunai khat chun, ana mulim kit tan. Abana Lailenpat haosapa hin ama jong ajang tan, hamthei talou hin kho amang tan. Hichun amaho chang hin ina mulim san tauvin. Ahin adang ho jong hi, hepu hi khoja talou ahin, khomu thei talou ahin. Abana hepu jong khopum ja talou ahin. Abana pa jong hi khoja kit lou ahin. Hita chu kikai hoi le le ahin. Alah u jong hi duhdan a sahdoh thei talou ahin. Ahivanga a knowledge sut le thil het dan ho hi, ana sa thei ahin. Hiti a chu, pa mai kasa lheh jing in nahung jong kakipah in. Aban le, ama hi le, Nu Sara Baite ahin, ama hi Manasi Cultural Troupe founder ahin, abana ama hi eiho lah dinga hi, jilna neilou, ti ding ham, jilna neilou hi vanga hi, ama hi la phuh them, golui pao a la phuh them, asut thei lou, ahivang chu asei thei. Na, hichu hi Pathen in talent apeh na khat na hi in, amaho toh hin kitho ji a, kala nu in sidong a lai um le, hita chu pola pala hi, nasatah a ana kiboipi ahi in, tuni khon jong dang in jong vele chun, ipi kabolpeh ding ham, ipi kaseipeh ding tin hesoh kei ding ahi in, hichu, lekha langa jong kineppi tah na hi in, khenkho langa jong kineppi tah na hi jin, jana sang tah in kape uve. Hichu ahi in, tunin jong nang jong hepi le hepu te ho hi thilpha naseipeh nom a, thilpha nabolpeh nom a ahile, hichu nang khut na teng ngam ahi in, hicheng chu introduction kabolna bon uva kipa thu kasei nau le keiho introduction kahung kibol thei nau chan chu tin tin kakipah uve. Kipa um in tuin na hi. Kahung lut a pat chun kavet le, apu la pa la ho thim kei di pu nei vang ka ngaisang mama hin na. Jangboi hon sei tan. Ka kipah mama in. Ajeh chu keiho nu le pa ka nei tapon na. Hijeng jongle tuin a ka mu hi ken na mel u ka vet le ka nu ka pa ngen a ka mu nei uvin na. Chule ana ngong loi na um tauvin, amit hah thei lou loi na um tauvin na. Kei hi MLA minister hi tama vang leng vang ka ti na. Ya, ka kithopi na tam di hin. Jong le tua, amasa kan kei hon mai Jangboi koma kana sei hin. Ken ka ngailu e ti asi nei hin ta na boipi hi ka pahcha lheh e. Maban le kithokhom jing hite ka tin na. Ka ti dan chu, documentary hi ta tailou le, film hi ta tailou le, short movie hi ta ta na. I bol thei chan bol u tin na. Ajeh chu, pu le pa custom hi huitup jing ding hin na. I mansah gam tauvin tulai a hon na. I mansah vang uvin, khat le ni khangthah cha hijongle, Jangboi ho loi na hita ana gel khoh hi ka kipah mama in. Ajeh chu, keiho ngel jong keiho hi, kei hi Moreh langa ati vang chun Munum mite, Munum haosate kei hi uvin na. Munum haosate lah a chu tua Thangbem khu ka naopa hin haosapa khu. Sita pat a kong kun uva Munum a kong chen u hin. Tehse lampang hi, tehse um laisea, nu le pa te um laisea hi vangboh kichang hin na. Aumlou teng le vangboh na hi ana um ji tapon. Hiche chu ka seilouna pen chu hile, Munum a ka um jing in na. Kithokhom jing u hitin Jangboi toh, ka naopa toh, Jangboi toh, chule adia keiho, Eimi Media ka kiti uvin na. Eimi Media ka tiu chu hile, ipi ham tile, film hong ka bol uvin, music hong ka bol uvin na. Kei a kah kah le sponsor ka pang jin, hiche la camera kap pa hile ka director pau na, hile film bol pa ahi jin. Ka kithokhom jing u hin, Jangboi actor hin. Kei film ka thona chu mai ka bodyguard a pang hin na. Hung soh vah di hitan. Keiho lang chu chu mi tan tin, TSA ho hitan, na kigop khom uva hitan, ni khat u hi ka pahcha mama na. Iti ham ka sei le ka lhi jong asuh nom leu in na. Hiche jeh chun, ka sei ma bang in tuni khu in ka pe thei, ka bol thei um hijongle. Sangboi in, in kou phat phat le, ipi ham na bol nom u na. Ipi ham neh le chah ahilou le, sum le pai hijongle kithokhom jing u tin na, kei jong pang jing nange ti hi, ka kikipna hi pen na Sangboi. Chu umna chu, mi het pha hijongle, neocha khat a kigop khom a, kei chief guest ana kahung pan hin na. Chia chu, ka kipah vang vang in he nu he pa te hon. Hapan jing uvin lang na, thanom jing uvin lang chuteng le, nampi a dinga, golui la hihen lang ipi hijongle hiche, i khantouna diuvin bol jing u hitin na. Kei jong ka pan tei chan in na. Hung pang jing nange ti ka kitepna hi, ka kipah e o. La hi khat vei sa phat u tin lam jong kilam di a na. I lam khon u hin. Lam jong i lam diu, nang jong na lam diu na. I lam diu ahi. I lam khon diu. Amasa pen in la sa masa u ta na. La khat in sao, la sao pu, la khat sao tin na. Tou ta kho poi no na lal tauvin na. Ding jong ding sot thei lou. Ding. Laiya toi ma tang na bang kihei yo. Kei ka lam e, a la, ka lam e. Kapu chu khat sa ni. Toi don lai mipi. Toi ma tang na bang kihei yo. Nelkai lhangphai tilangin kong le mite toi lai nu. tange. Kei jong kile tange. Kong beng bang ni lo chin phani ya. Eno, eno, kati. Che lou je do khol nang ti pi che jo lou ding. Sanga kei jong kile tange. Eno, eno, kati, na ti lou je do. Lamkang photo gei tan e. Lamkang photo gei tan e. Ama ka ji bol to na. Ama ka ji bol to na. Eno, eno, kati, che lou je do kon lang ti pi cha jo lou ding. Hello, hello. lom e. Tua nani chela chun na. Ipi asei na ham, koi a pu ham na, ala chun, koi a ko ham ti chu. Chomcha ja seipeh o. Gulu laiya na, ipu ipa teu nunga gul hung ho na. Joldei la, amaho joldei la hi tua ilam na pen u chu na. Pasal pan, lanu koma lai liang din, va hung din le, pon mong vom ka thu kin de le. Va hung din le kichen na, na phai choma. Pon mong vom chu kikop ma pa that na na. Nu, gul hang, nunga hi alin ka chi e, ati na hi, aban le, nunga nun an le na chu. Kei jong ka nu le ka pa, ang sunga, in sunga, ka in sunga va. Khema chi to na. Khamtang ba kana thu kim de le. Ati chu. Ale, pasal pan. Kol to lang va khum sunga. Chi khung lei le jang dumum ka thu kim de le ati pen chu. Phai gama ana kicho lang va khat ana um. Alang khat na chu dumum a koi. Lang khat na chu chi khung lei a koi. Ama dinga chu chi chu. Akim sian in ka kipu en na. Chi chu kijep hoi nan ka nen nunga hel in ka chi ti na he. Adang lai pi sei be de ma me pa, ka he pa te ho khu. Dong la chu. Sei be tin he bang pu cha chu. Di chu na. Ale, lama sa pen chu pi sa pi tai. Ka le mo ve jin gun ma. Na. Che ho chu ken ka na phu thu a het. I lamkai khat no na. I ho di, ki ho dinga tunia dinga ka jin gun mang u hi ta dia chu. Ka le mo ve jin gun mang. Ka na le mo ve, ka na welcome mo ve. Kot ko chang na phung noiya jana salim, Salam kape uve ti kom kom tile ka in mai, ka in kona, ka in kona na. Jana salam kana bol uve. Ina hi, aban le. Alena chun, ana salam kana bol uvin. Na singsung mi ngaichang toh, Hamjang phan lang dam kum soh no, na ji na cha na inko ho jouse toh. Vangpha nang damsoh nin, tina hi. Amen. One, two, three, kan three, chong. Jang mo ni se. Pai na pu. Hanlai nei ho chu na. Hungpi thana. Ahilou le, galmi lu lah dan na. Hungpi hanla, gallu hanla. Ta le, adang dang hanla ho chu, het kham kham ho chu. Aban ban cha nin sa, nin seipeh uvo pu, nin sahpeh uvo. Het kham kham in. An sap di. In sam in di. Hin sam, nin sam pi ta. Malaya, pute pate ho hat laya chu, gal jong atam a atam, gal tha ding jong atam a atam, tua um lou vanga chulai chu, gal a na kon diuva, gal kon ho in, tiva gal ka tha uva, in dinga hung kile kit phat u le. Hichun hanla sam din a, hichu chu gal lu han kipu phat u hanla sam diuvin, Lamsa ka pang sin sen e, lam lang kung bol ka san e, ula ka pen in e, chun la ka jon lang nam chem bang ni chao je, nam tin khovai thei la kei bou lo yang ka thang e, ati. Hichu chu ka ha gal hanla sap mo ba, meithal an ka jo kho mo la, Inam ho mipi ho aja dinga sa, asa mo a meithal akap diu hi. Hichu gal hanla kiti hi. Bana, humpi thet pan, humpi han kap ma, humpi hanla han sap phat le. Sana lang e, thim din sana lang e, jao lai tang sil na le, pasal thang pan nang bo nang na sel e, atin, jong ta la chu, meithal kap din, ina ma na ngai, che pa khan humpi a kap mi, ati din. Chubana, Gamleng hat pan vompi khat han kap kit ni hile. Vompi han kap phat, vompi kap pa chu, lhang dung ham, mol dung ham, hoila ham kana, min jata han ati phat u le, hanla han sam in. Vom khoi e, thingnal vo bang a lham e, vom khoi e. Peva ju bang ka sel e, lhang a ju bang ka sel e, ta chapa te meithal an kap mo le. Hichu chu vompi kap pa hanla hi. Saju a vang ka thei hi, ngal ka nga hong ka thei hi. Ta ka seinom be kit chule, hepu hi, hepu na kitoh thei ta chu. Hepu hi hile, ama hi, mi masa hina bana jong, thempu ana hi in na, nidang lai thempu ana hi in, chia chu, Ama hi neokhat bou atahsa a lhasam tan, khomu nan jong aboi jep tan, golu laiya phui kisamna jat chom chom ho jong hi ahet ahin, idam val le mabana jong ama koma thu le la tampi jildoh be diu kinem in, tuchan geiya het kham kham iseipeh na chunga kipa thu phong uve. Ale pu tua hanla vompi ikap phat le hanla ikisam pen chun ipi avetsah a ipi akou ham pu? Neokhat hilchen aneipe thei diu ham? Vompi akap ma hanla sap chu, ka thang in vompi ka kap e ti chu, vom khoi ti chu, vompi hi ahana hang ahin. Thingnal go bang lham te thingvai lungsia ban he ba a neh ji ahi. Ahin vompi ta ahan vang chun, tunin ken kan kikap ding tai atia, asap ahi. Chule, Hanla kisam kiti chu hile, gal khat ka kap e. Tunin kei gal ka kon gal khat ka kap in, gal lu kan kipon in lang ka hung tai. Khula ka pen in chun la ka jon lhang nam kiam bang choi ti chu, khula ka hung pen ni in ka nu le ka pa akipah lheh jeng in. Kipah tah in, siam, idom le in ahi, tia sei in ahi a. Chule, humpi kap pan, asap kit chu ahile. Thim jin sa na lang te jal na humpi hung lan ko sei na hin. Jao lai chang sil na del tiang chu ahile. Lou jao la jouse a humpin sil le da han de la, atha chu asei na hin. Piu ju bang kasei le ti chu le aman. Meithal a kap ma hai le, piu langa kap dia, an da tha, hai chu chu sei na hai pu bi. Nai, kipa me. Happy kum ja nei tam. Mo ni sa tam. Ha? 81. 81. Le, ama hi le, Pi Ngaivei Baite ahin, akum hi kum 81 ahin, amel jong hi vena hile, golui mi mong mong ahin na. Hepi hi veleu chun, amel mong mong golui mi mong mong ahin, tuni kho hi ama hi damthei a malai jeh in, kipa thu isei uvin, chutah le tuni lha a amang thei lou dinga, thudoh nei thei dinga, Pathen damna eipeh jeh uvin jong, Pathen chunga kipa thu iphong uvin, chutah le aman jong phat mantam tah eipeh jeh uvin akoma kipa thu isei uve. Ahile Happy, nangin tun lha neibolpeh diu chu ahile, kachang kisei dan ahin. Masang laiya chun ipu le ipa te ho ichon ngai in mi thi teng le, ana kimoh kapon, kachang ana kisep jin. Chu kachang khat chu nin seipeh uvin lang chutah le, akachang chun ipi sei nahi ham ti chu, neihin ledoh peh uvo Happy. Napa, napa la chu bol in. Malai in. Asei lut tapi. Malai in mi khat aro le. Aro na nung chu, aro nung chu na thi tan. Athi phat chu mi apui jing a hung ta. Amaho chu apui la ama sang lai a kitung ta, athi phat la chu anu. Ka nao toi khuni, na men ding la ho ro ko ma le ta. Ti leng lum pon tang jo la kibang ta. Sum sim phat le mi sing la. Jong tang o ka nao ati. Anu ka la e. Ti chu ka nao, na men ding sum la sel la in noi a, adim se tan. Abanin, malai a chu, tum lai sui a chu, pon dum ting goi a kibang. Ti leng dum pon chang jo la kibang ta ti chu. Pon dum la tum lai sui ding ang kibang tan. Min sum an sim phat le. Mi phung chang in ang mi phung lam dun tan ati na e. Amen. Amen. Malai a chu ipu te ipa te hi athi a hile. Sang lai kitung kit kit hi. Thise sang lai kitung lou, thi phai jouse chu numei jong sang lai kitung a, pasal jong sang lai kitung ahi. Sang lai kitung chu kon hin petdoh ham. I Pa Songthu vena petdoh ahi. Pa Songthu khu la hung kona, hung doh a chu, i Pa Songthu athi phat in, thong lai lupsap na hile, mipi asung lha jouse, athi pa hol mo ta. Ahile thempu pa hung in ita, athi pa chu ita thong lai lupsap ma tile, thempu pa nom hin, thempu pa le, sang lai tu sa ri ta, adom va sang lai hin tu sa. Sang lai ni kitung hi, Pu Songthu a hung kipen a. Eihon kisem thu na pon, Pu Songthu hung kitung pen, ama chu i jui pe wa bu ve. Thu themthat ga sei lo nu. Le pu, adin ngal lai le thu khat dong wa pen ka dena pu. Athise ho, athise lou kiti ho hi na pu, iti kihet di dan ham. Itobang ho khu thise ham, hilou itobang ho thise lou dan ham. Itobang ho chu sang lai kitung thei a, itobang ho chu sang lai kitung thei lou ham. Tuja se, thise, thinga se di thise, meithal a kikap di thise, humpi na pe a, atha thise, vompi na pe a, atha thise, ama pulou sese a neh le seh na thi ho chu thipha. Hiche thipha ho chu sang lai kitung. Thise ho pupu chu sang lai kitung lou ahi. Amen. In, gule pawa le do, ho la kilang le ka sei pen chu. Ama jong ana het na in. Ka la chun het lai ding. Lai nu ijat tam jong le, sena sang ka bana lai gu, lai gu loi nang bou tele. Bona thing thu le ni ken. Ni khat, Jula kiti na. Jula kiti khu. Jula kiti khu. Junela tina. Junela ana kiti khu. Ale, tulai khang a eiho hin i sel mang dan khat aum in ti chi. Junela hi ijat a kikhen ham na. Hilou le. Junela ti pu, te pu la pa la. Pu la pa la. Abang la koi la tina, la koi hilou ki. Pula pala. Ama focus to. Okay. Ala, ala. Ready? Okay, ready. Hepa tua hi na. Pula pala hi ijat a kikhen ham, ahile khat bou seh ham ahilou le, ajat jat ham. Pula pala le, chu a chu bol thei thei kibol ta chu, a pula ma. Oh. Achu kin sei nge. Pula pala. Pula pala, ijat a kikhen ham. Pula pala hi, mi jouse ihon het dan na. Pula pa hi kai khat seh seh ihisah uvin ahipoi. Kai tamtah aume. Kai tamtah chu kin abon in ipu ipa te het jouse chu kahe jou jai poi na. La khat vea journalist hon ahung doh ang chu sagi bou kana pe. Oh. Tu hin get lang ko lang 10 lang chu na. Kajih doh tan. Amaho koma, ahen ho koma na. Akai dan ho chu kalah khom khom ahi. Okay, okay. Chi chu Changla, Sala na, kai khat um ta na. Aban le, Changla, Sala jouva chu, la kilang le, na, Joldei la kilang le la hita, aban le, Toumun la, na um ta atouva na, la kai khat um kit in, aban le Lam la, na, aban la, Jangte la, na, Jangte la, aban le kanun an jo an sei ka la, na. Hichu ho chu dimset um ahin, kin jong ka by heart jou ta hi a kajih doh ho jong. Hichu khat khat na, tun kala hin sa vo tile kala bol a sa, akai dan chu sa thei aban le la kichom na. Tekah banga la kichom chu ipi ti sa da ham tile. Jan manggol ki kanei je, koi phung lai ja kabol ham sei, jo chin tong nem. Kichom det det na lam ho jong chu na, tai kichom det det na ta kibol. Aban le Toumun la tile nom tah a tava na. Aloi apai to nom tah a khong a be a sa na. Hichu nom tah a kipan na na. O nang gol tekah banga. O lai to kahung lenge. Ta ho nom tah a kipan an jo a. Vahong de le kiti chu Jangte la kai hi. Lanu koma lai leng din, keima chi le pon mong bom ka thokim de le, chi chu Jangte la kai akiti. Aban le, kala chu le jun kanun asei tan na. Hung kitho kato, chong ko, ni ti ham pi ti ham ta chu kikai kit hi. Ta chu ja ja na, la kilang le chu le, pasal pan. Adomanu koma, anu le pan, akichen hon de phal talou phat na hi. Pasal pa hin, vo na jo do long cham chunga, la nem go yang katan ne. Vo nang bong nei lhem o, ati le, numei nun. Vo la nun nang bong lhem jong le, so long do nga nem lo ding, lung nem gol ban sa, ati. Pasal pa lhasi valen. Mol a hin akal doh in, anumei nu chu ana touvin. Aphei chung kikhom in. Deumol sang, Deumol tang kem do chunga, lai nu phei phung khop ding e, lon di kihai na. Alungdon benin aphei phung be ni kikhop sa in tia sei le numei nun. Vo se na lai gil loi sa, lem hei nan le kachin nge, so lang bang pu nge. Chi chu la kilang le akai chu na, kitu mo mo lo hoi ta hisap la khat jong kitu lo he la kilang le ho he. Ai chi, a chu, abon chi kei a chu, agom suh kei a chu pula pala kiti. Ahivanga akai hi tampi um e ti chu. Kan sei lo nom e. Tua ka sei nom chu na nu. Tua, nan sei jouse chu, tulai khang a dinga hi, a genre, music a dinga jong, ajat jat um in, rock a um in, pop song a um in, na, ati le, ajat jat um hin. Tabanga chu, ale, tua na sei ho chu, la kichom ho um in, kala um in, na, chu jong chu, eimite, folk song a dinga chu, a genre ahin na. Ale, chila a chu, la kilang le a chu, nungah gollhang khel khel kingaina la khel khel kilang le ham ahilou ahile, lhasetna ahilou ahile kipana ho kilang le thei ham. Kilang le thei, bona kilang le thei. Bona thei na. Ale, kala a chu atile, kipana kala hi thei dem. Kipana chu kala kibol ngai. Thei lou chu na. A lyrics a kala chu, kala chu, lhasetna bou hi de, tina chu na. Kipana kimang ngai lou jeh thei. Oh, le, le. Kichai ka dot nom. Kipa ta. Nei mo su gam diu tai tin na. Keima chapang chai ma chief guest anin kou ji va chu na. Kipa de, kipa de. Kisang a kong nei jo phat le na. La khat diu le kong pi tho tho diu. Kipa de. Tua kahin sah diu ahile, eiho Chin Kuki Mizo te la a la khat ahin, hichu ila lah uva, la kilang le, alhangpi a nungah khat le gollhang khat, kilungsetna kilang le, ahilou le, kilasetna kilang le, chuchu la kilang le kiti ahin, hichu hepi le hepu hi hung kilang le hon di ahi e. Kan doh cho pu, kan doh tho de cho. Lai hoi nam. Lai hoi nam. Hoi nam. Ki jao ta ngai. Apu tu hin na, nangin na pen a pat na la na nahet, na lainat na pen khat, na lunggel a um khat, na lunggel a cheng jing khat la nahet khat. Athu jong nei seipeh, mi lang sah jong nei hin sahpeh u bong. Ka neo lai, kum 10 ka lhin masang, hichen bep ka pha lai hin, Japan le sorkar chatung ka sah hin, ka chen lai nang kisat vin. Ahile, ati thei khong ta ba, ging ding ding e Japan le na hui len kong kiti na. Japan le na hui len kong kiti le. Hui len kong a nungem jang van kong le ti le. Nungem jang ma nang len le. Tol kum taro lung la toi tong kai tan di te. Ini kiti chi. Ka neo a pet ka chi nei e. Ale hepu chu chun ipi sei na hidem? Ati thei khong ta banga na. Ti thei khu ita le ging ding ding khu na na. Le na Japan a chu ging ding ding chu chi sei. Ahile. Ging ding ding Japan le na hui le. Ko ging ding ding Japan te to na ti he na. Ahile. Hicha chu Japan le na hui len kong ati. Hiche kile hi ong ni sei ta he na. Japan le na hui len kong. Hui len kong a lunghem jang van kang leng e. Eimi sepai pu. Hui len kong a lunghem jang van kang leng e. Eimi sepai Japan a pang khet na. Lunghem jang van an len le na. Hang tol kum taro lung ha koi tong gai san di te. Hang kum lhan lang kihou di mi te ti he na. Isi choi he. Amen. Hi, ama hi le Nu Sarah Baite hi in, ama hi Pathen in talent apeh chu le la sem themna hi in, aman jong pu le pa la hi, ijat ham khat gom khom a, kum lim le ti khat la khat ana sem doh in, hichu ga sei ding a hi, amin che lheh jeng in, tua hi ala hi koiman het lou ahi in, ala hi YouTube ma jong kikoi thang lou, ala hi kithum ding a hi le, Manasseh Cultural Troupe Chairman pa koma jong ala kithum lou ahi in, ala chu agil agil jeng ahi in, la ijat ham khat gom khom a sem ahi in, hichu ana ngaidoh kha lai uvin, Doctor H S Mate in jong, ka mitlhi lon lam chan kahe man poi ti lou a hi, la chu mi lungthim asuh kha ahi in. Tuni lha hi ama hi la semtu hi jeh in, la het kham khat hin sahpeh lou kipa min te. Kum lem lem kiti hi, ala min chu kum lem lem hin la, kei mi khat in la tua khangthah hon kiphu thu hi poi. I neo lai pu i pa hon ana neisa kichepna la ho chu. Ana kisukhom khom a lam la ang kihe doh, achapang ho lam thei dinga hung kibol doh hi. Asutu chu kahin nan la umsa ho chu kasutu hi. Kichepna la hi. Kum lem lem ti chu hile. Kum lem e, kum lem lem e, lanu lungching bong mo la kum lem lem. Ai lo po, po te ni. Kan sukhop behseh be na. Ko. Kum lem e, kum lem lem e, lanu lungching bong mo la kum lem e, bong mo la kum lem e. Bong mo langa kadei solang sal. Sangthing le anei chong sahei pa e, nei chong sahei pa e. Pasal pan, golu laiya, gollhang khat hin nungah nu chu, mol langa pana hung kum chu, agal vetna chi la hi na. Kichepna la dinga ama nu la na la chu ya, kum lem lem e, bong mol langa, nungah nu chu hung kum lem lem e ta. Bong mol langa ti jeh uva chu. Lam ding ding e, lam ding ding e ti kit na na. Tampi um he chi kah bou chu kan sa ahi. Aban le, Sangthing le anei chong sahei pa e ti le, Sangthing le a, thing chunga sahei pa ta kun hi chi, bong mol lang te nungah nu ta chu na te kah kit na sa ahi. Ala ni. Chong chu ahi na nani. Adeh sena mi lungthim la pen chu ahile, i neo lai lu thi thi, lu thi thi la ti chu ahi na. Lai kah chun het lai chu na. Lai kah se chun i sa peu ni khat le. Lu thin thin, lu thin thin. Tainam jola lu thin thin. Gu lo kilam, tang mo kilam. Lailen ding mol tem chola, gulin tang keng asom e, asom e. Gu lo kilam, tang mo kilam. Gu lo kilam, tang mo kilam. Ka chu ka sa va, alam chu ka sem o. La ni cho chu ni pi se ni hi. Lu, ka sei pen chu. Lu thin thin. Lu thin thin, lu thin thin, i neo lai va lu thin thin ni kibol a na, i pu i pa ten ana bol chu. Mi ta bana kichal. Mi ta kichal tu a, aban bana lu thin thin, lu thin thin kiti chu na. Gu lo kilam, tang o kilam kiti hi. Masang lai i pu i pa teu so a ana chan va. A Pathen koma a taona kamchang u chu hi. Gulin tang keng sa, asom e ti chu lengpa khat in so a in nei va. Ana hen nau chu, gu lo kilam, tang o kilam. Lengpa in som nau chu kilam loi hen. Tina khu ana kibol loi hen. Kipa me. Chan chu mai na. Janang gol keng o pi. Keima introduce nga ke ban ta le le. Janang gol keng kiti hi ken thusim script ka jih chai tai na. Film a tho dinga ka nei jih chai tai. Tua hi i kap pi deu hi lai ka u Frankie mama hi ka na kingan si hon i sunboi ja ka kap thei lou e tan na. Golui film kati pen Janang gol keng hin. Chila pi chu hi a u. Tua kan sa deu hi le, Janmang gol keng. A Janmang a. Gol keng. Janmang gol keng. Gol keng na. Gol keng. Chu chu hi en. A Janmang a, a jinei chu, ahi en, tua hi happy end. Ahin sa ding ahi e. Ka sa hi ta. Janmang gol keng. Hei, aleng e. Ka nei. Hei, aleng e. Koi phung laiya ka gulam sei jo chin tong. Asa ba sao ni nang. Janmang. Aten. Panthao te. Oh, panthao to. Ba kan sa deu hi le, la kichom. Nani, la kichom. Janmang gol keng. Hichu kan sa deu ahi in, happy hi in, anumeinu sa an sa ding ahi in, ama le nu hin, pasal pa sa chu an sa ding ahi in, chila hi le, akingai teni khat, anumeinu, akingai hon laiya, manga ji an nei ding chu chu, athipi ding ahi in, hichila chu ahi in, tu hin ala chu hin sa ding e. Janmang gol keng ka nei a, koi phung laiya ka gulam sei jo chin tong e. Janmang gol keng nei a, kenin toi da mi phung lai bol din sol pong. Janmang gol keng ka nei ta. Janmang gol keng ka nei a, koi phung laiya ka gulam sei jo chin tong e. Lal chim tu lai gil a, dam jin jen e lai nu se lo kilem mo. Janmang gol keng ka nei a, koi phung laiya ka gulam sei jo chin tong e. En mong mo hi o se na e, ding mol sang o kisung ding a, ni kum choi. Amen.